The late afternoon settles with shade and lighter winds. The earth cools down, following an entire day of bathing in the strong sun. This is the time when people gather once again to trade products different from those exhibited in the morning market. Dried products and other everyday items dominate this market scene. Gad Gong Da is a community district situated along the Wang River, accessible by land and water routes. This is a prime meeting place for the townspeople, dating back to the time when Lampang was known as Kelang Nakhon. Apart from serving as a local trade center, foreigners have also come here to do business. The international market was originally set up in 1877, which coincided with the fifth reign. เดิมกาดกองต้าเนี่ยเขาชื่อว่าตลาดจีนแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นถนนตลาดเก่าเป็นย่านชุมชนแรกที่ติดแม่น้ำเพราะว่าสมัยก่อนการคมนาคมจะอยู่ทางน้ำเรือสินค้าทุกอย่างจะต้องมาขึ้นแล้วมาลงสินค้าที่นี่รวมทั้งไม้สักด้วยดังนั้นคนที่มาทำธุรกิจในช่วงแรกๆในประมาณ100 ปีก่อนเนี่ยเขาจะเริ่มที่กองต้าถ้าเราสังเกตเห็นบ้านในชุมชนกาดกองต้าจะมีบ้านผสมผสานรูปแบบสถาปัตยกรรมที่หลากหลายกันเพราะว่าที่มีความหลากหลายเพราะว่ามันมีหลายเชื้อชาติมีทั้งจีนมีทั้งพม่ามีทั้งมอญมีทั้งไทยใหญ่ Gad Gong Da has been adapted to suit the times. The community members have come together to restore the zone into a new landmark. Visitors always ask if there is a market being held in the walking street. The primary qualities of the walking street include much more than the range of products exhibited for sale. What also makes the walking street the most distinctive property of this town is the experience of entering an historic zone where old buildings allow us to study the province's foundations. Following the Lanna kingdom's independence from Burmese rule, what remained of previous ways of life could be found in the architecture that exhibits both Burmese and Lanna influences, and what other traces have survived through the centuries that reveal aspects of the local history and ancestral heritage. The roots of wealth and abundance in Lanna. In the 8th century, the name Kelang appeared in the historical records of many places, including stone inscriptions and the terms used in common language. Kelang became a part of Lanna, followed by the era of Burmese rule. During the Thonburi era, Jiao Tip Chang led the armies in driving out the Burmese from Lampang. He acquired the title of Preya Suwalu Chai Songklam and began ruling over Lampang in 1736. He was succeeded by his son, Jiao Gaelfa. อีกอันหนึ่งคำว่าลำปางที่เรารับรู้กันในปัจจุบันน่ะมันหมายถึงชื่อเมืองโบราณตรงนี้ไม่ใช่เมืองที่เป็นตัวเมืองอำเภอเมืองปัจจุบันตรงนั้นเราเรียกว่าเมืองนครหรือเมืองละกรหรือเขลางนครอยู่ตรงนู้นแต่ส่วนคำว่าลำปางคือที่นี่ถ้าสมัยโบราณถ้าเอกสารระบุว่าไปเมืองลำปางแสดงว่ามาที่นี่ถ้าบอกว่าไปเมืองละกรหรือไปเมืองนครคือไปตัวอำเภอเมืองปัจจุบัน
The name of Lampang clearly appears in the legend of Pra Tat Lampang Luang. The name in Bali is Lampa Kappa Nakhon, situated in Lampang Luang of Golkha district in Lampang province, around 16 kilometers south of central Lampang when following the Wang River. This is the present-day location of Wat Pra Tat Lampang Luang. พอเข้าเขตนาพระธาตุปุ๊บเนี่ยลำน้ำแม่ตาลถูกฉีกออกเป็น2เส้นแบบนี้แล้วก็แตกย่อยออกมาเรื่อยๆนะฮะแตกอ้อมมาเพื่ออันนี้ยังไม่ได้แยกพวกลำเหมืองย่อยที่มันจะกระจายเป็นเส้นเลือดเป็นแง่งต่างๆอีกอันนี้เป็นเส้นหลักเฉยๆพอเสร็จแล้วผ่านหน้าพระธาตุลำปางหลวงปุ๊บสายน้ำต่างๆที่พูดถึงเหล่านี้มันจะมาบรรจบกลับมาเป็นแม่น้ำแม่ตาลอีกรอบหนึ่งเป็นเส้นเดียวอีกครั้งแล้วก็ไปลงบรรจบที่น้ำศพยาวแล้วก็ศพแม่น้ำวังซึ่งไม่ไกลจากพระธาตุลำปางหลวงนะก็ประมาณสัก 2-3 กิโลเพราะฉะนั้นความเชื่อมโยงพระธาตุลำปางหลวงกับเทือกเขาขุนตาลมันก็เลยอาศัยกลไกเรื่องของผีป่าผีน้ำมาเป็นตัวช่วยที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ดูแลผลประโยชน์ของวัดDuring the era of Burmese rule over Lanna, Jao Mahayot was a vassal ruler who led the invasion of Lampang. The army set up camp within the temple compound of Wat Pra Tat Lampang Luang. This led to the cultural flourishing of Wat Pra Tat Lampang Luang. It was a golden age which took place under Burmese rule. การสร้างพระธาตุแล้วก็มีการรักษาผิวพระธาตุที่เป็นปูนฉาบเนี่ยด้วยแผ่นโลหะทองแดงตีเป็นแผ่นแล้วก็เอามาบุหุ้มองค์พระธาตุทั้งองค์นะเหมือนพระธาตุองค์นี้นะหรือพระธาตุสำคัญหลายๆองค์ในล้านนาไม่ว่าจะเป็นดอยสุเทพหริพุนชัยหรือแม้กระทั่งในพม่าเองเนี่ยก็วัดพระธาตุสำคัญเนี่ยก็จะหุ้มด้วยแผ่นโลหะทองแดงนี้เสมอนะฮะก็เราคาดว่านะเราอาจจะส่งอิทธิพลถึงกันระหว่างล้านนากับพม่า Wat Pra Tat Lampang Luang was no longer a symbol of the Chiang Mai ruling elite, but a major Buddhist center of its time. Priya Chai Songklam then led the armies in the battle against Jao Mahayot, defeating the military forces stationed in Lampung. We still see the marks left by bullets on the brass fence surrounding the stupa. Priya Chai then established himself as the ruler of Lampang and became the founding ancestor of the Na Lampang family. The artistic influences in Wat Pra Tat Lampang Luang remained evidence of Burmese rule, which lasted until independence during the Zhao Ched Dong dynasty and the Ratanago Sen era. The interiors of the main chapel, the Nam Tham Chapel, and the Chapel of Buddhas all exhibit indications of the events which took place over the course of the temple's history. คือในความที่เป็นกลิ่นพม่าที่บอกว่ามันค่อนข้างชัดก็เนื่องจากเรื่องของการแต่งกายทรงผมอะไรต่างๆแต่โดยเทคนิคอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้มีแค่พม่าอย่างเดียวมันก็ยังมีความเป็นจีนผสมอยู่ความเป็นพื้นเมืองผสมอยู่นะเพราะฉะนั้นก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ผสมกันอยู่ในยุคนี้นะแต่อย่างน้อยมันก็เป็นหลักฐานเป็นกลิ่นอายของความเป็นศิลปกรรมแบบพม่าที่ตกค้างอยู่ในช่วงที่พม่าปกครองในดินแดนแถบนี้ Wat Pra Tat Lampang Luang is not the only temple in the province with a concentration of Burmese influences. In fact, Lampang has many temples all around town that have been supported by the Burmese communities. These temples were built during the opening of the forest concessions. They were established by the founding ancestors of the Burmese families who served as middlemen for Western companies. ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยพม่าเมื่อประมาณสัก40-50 ปีก่อนเนี่ยพม่าเนี่ยค่อนข้างเจริญเพราะพม่าได้รับอิทธิพลจากอังกฤษเพราะอังกฤษเข้าไปปกครองที่พม่าโดยเข้าไปปกครองที่มะละแม่งก่อนครับและอังกฤษเนี่ย
มีความต้องการอยากได้ไม้สักเพราะไม้สักถือว่าเป็นไม้ที่มีค่าถือเป็นไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจอังกฤษก็เลยส่งคนจากเมืองมะละแม่งมาดูสัมปทานป่าไม้ซึ่งมองเวซินก็เป็นบุตรของอูซวยอัดที่อังกฤษส่งเข้ามาดูธุรกิจป่าไม้ในนามของบอมเบย์เบอร์มารูปแบบสถาปัตยกรรมต่างๆนั้นได้ล้อตามมาจากเมืองมะละแม่งครับ Western influences can be observed in the architecture of the Mong Noi Sin building, a department store set up by Mong Noi Sin, who was a Burmese timber merchant. The distinguishing features of the architecture lie in the blending of artistic influences from different cultural groups. The gingerbread design is presented with a Manila-style roof. Colored glass pieces exhibit Indian influences. The structure is composed of stucco and wood, representing the timber trade era combined with European architectural influences. This was a time when stucco was a popular construction material among Europeans. Previously, the British had set up many companies in Burma, since the beauty and premium quality of Southeast Asian teak acquired great notoriety among the European markets. Over-harvesting by foreign companies led to the degradation of Burmese teak forests. Burma finally had to close down its teak concessions, and an increasing number of foreign companies transferred their investments and operations to neighboring Thailand, where teak resources were in abundance. ในอดีตเลยเนี่ยนะก่อนที่จะเกิดสัญญาบาวริงนะซึ่งต่างชาติโดยเฉพาะทางด้านของอังกฤษจะเข้ามาในประเทศไทยนะแต่ก่อนนั้นจะมีชาวจีนชาวพม่าและชาวเงี้ยวหรือว่าไทยใหญ่มาทำกิจการป่าไม้ก่อนแล้วนะครับนะก่อนที่อังกฤษจะมาก่อนที่หลุยทางมิสเตอร์หลุยพีโนเวลจะมาซะอีกแต่เมื่อเกิดสัญญาบาวริงเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ทางด้านของคนอังกฤษเนี่ยเข้ามาทำบริษัท The Bowring Treaty effectively opened up Siam to the possibility of British trading activity. The British conducted a large-scale exploitation of Siamese raw materials. As a consequence, groups of Burmese people were recruited under Western colonial operations. These Burmese people then made their wealth through the British monopolization of teak production. ฝั่งของคุณย่าผมเนี่ยคือฝั่งบริบูรณ์นะครับซึ่งฝั่งบริบูรณ์เนี่ยก็จะเป็นพม่าเช่นเดียวกันมีพม่าเชื้อสายมอญนิดหนึ่งนะครับก็จะทำการค้าโดยเฉพาะฝั่งบริบูรณ์เนี่ยเขาเรียกว่านายใหญ่หรือว่าชื่อเป็นพม่าก็คือหม่องยีเนี่ยจะเดินทางตามทางด้านของบริษัทอังกฤษมาจากพม่าเลยนะครับมาที่จังหวัดลำปางเพราะว่าประสบการณ์ในเรื่องของการที่ท่านเป็นเขาเรียกว่าเฮดแมนก็คือหัวหน้าในการทำไม้นะครับแล้วก็เป็นที่ไว้วางใจของทางด้านของบริษัทของอังกฤษซึ่งทำไม้ที่พม่านะครับก็เลยตามกันมาอยู่ที่ลำปางนะครับตัวของอูมองยีเนี่ยอูมองยีบริบูรณ์เนี่ยนะครับนอกจากที่ท่านจะทำในเรื่องของช่วยเหลือในเรื่องของการทำไม้ของบริษัทอังกฤษแล้วท่านก็ยังมีเงินที่ท่านได้มาเนี่ยนะครับเนื่องมาจากว่าถ้าเป็นคนในใต้บังคับของประเทศอังกฤษเนี่ยไม่ต้องเสียภาษี Gon Chantalawi-Ro is a descendant of Burmese teak merchants. He tells us that apart from his ancestors' work in forestry, they were also supporters of this temple called Wat Tama'o. พอเรื่องพระเท้ากุศลองค์เนี่ยขออนุญาตเจ้าหลวงสร้างวัดแล้วก็ทีหลังเปลี่ยนแปลงปางโบเป็นวัดธรรมโอเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังวัดพม่าในประเทศไทยเนี่ยก็คนพม่าขออนุญาตมาทำป่าไม้อะไรทุกคนนะแล้วก็ถ้ามีปัจจัยแวะอะไรมาก็ขออนุญาตเจ้าหลวงสร้างวัดแต่ในตัวเมืองนี่ก็เลยมีวัดพม่าอยู่9 วัดถ้ารวมจริงๆวัดพม่าจริงๆได้มีอยู่3 วัดกันนั้นเป็นวัดไทยใหญ่2 วัดเนี่ยแล้วก็วัดพระบาโอ3 วัดเนี่ยวัดท่าบาโอนี่ก็พระบาโอป่าแล้วก็วัดป่าฝางวัดทีชุมแล้วก็วัดจองคานี่เชื้อสายเขาเป็นพม่าเองเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าพอเขามาตัดไม้เขามาทำอุตสาหกรรมป่าไม้อย่างเงี้ยครับเขาก็เลยพูดกับนายชาวฝรั่งว่าเขาก็อยากจะคือมีความเชื่อเรื่องของสปิริชวลอยู่เรื่องของผีสางเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยอยู่เนาะเขาตัดไม้เขาทำลายก็จริงแต่เขาก็อยากจะเหมือนสร้างอะไรบางอย่างเพื่อเป็นพุทธบูชาเหมือนเพื่อขอโทษกับลูกขะเทวดาต่างๆอะไรเงี้ยครับก็เลยสร้างวัดขึ้นในแต่ละตระกูลที่มาดูแลไม้ในมาทำไม้ในลำปางอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยสร้างงานศิลปะงานปูนปั้นขึ้นมาแล้วก็มีงานไม้แกะสลักอะไรเงี้ยที่ยังซ่อนอยู่ในวัดพม่าเนาะวัดพม่าที่อยู่ในลำปางอยู่เยอะอะไรเงี้ยครับ The artistic influences that can be observed in the Burmese temples of Lampang are of the Mandalay style. The ceilings exhibit decorations of glass pieces depicting images of the sun, symbolic of the origin of the Burmese people. The moon represents the Burmese royal dynasty. The layered roofs are a distinctive feature of temples in Myanmar. Mandalay influences can also be observed in the architecture of temples and houses within the community of Tamao in Lampang. As the largest center of the teak trade in the northern region, Lampang attracted large numbers of Myanmar, Thai, and Mon people who came here to seek employment. Houses built during that historic era were mostly structured with teak as the primary construction material. นำชาวพม่าที่มีองค์ความรู้ในการใช้เครื่องมือในการตัดไม้ทำไม้ครับเข้ามาด้วยในการทำงานในของพื้นที่ของทางภาคเหนือตอนนั้นก็ยังเป็นล้านนาเนาะอยู่อะไรเงี้ยครับมาทำไม้อยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยหนึ่งในนั้นก็คือพื้นที่ของจังหวัดลำปางในชุมชนท่ามะโองเนี่ยครับก็จะประกอบไปด้วยหลายๆบริษัทที่มาค้าไม้อยู่ในภาคเหนือของเราก็จะได้เห็นสังเกตได้ว่ามันก็จะมีความผสมผสานเนาะศิลปะวัฒนธรรมหลายๆอย่างครับอย่างเช่นตัวของที่เป็นทรงสไตล์โคโลเนียลอย่างเงี้ยก็จะมีทั้งตัวของไม้แกะสลักที่เป็นหำยนต์เองก็ตามหรือว่าจะมีลักษณะของน้ำเต้าที่จะไม่ได้มีของฝรั่งอยู่เป็นวัฒนธรรมตะวันตกอยู่เลยอยู่บนหลังคาอยู่บนอะไรเงี้ยครับก็จะซ่อนศิลปะพวกนี้อยู่ให้เห็นถึงว่าการประสานวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนเนาะอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยครับ The Tamao community is an example of the historic concentration of Burmese settlers in this part of the region. Burmese cultural heritage, belief systems, and ways of life which include food culture were brought into Lanna. The entry of another wave of Burmese during the era of teak trade and forest concessions also played a very important role in expanding the Burmese cultural presence. The powder used in Hung Lei curries can be found in the Tamao community. We are here to meet with Boonsri, who is the community's folk specialist and recipe owner of the Burmese Hung Lei curry powder. ผงมัสลาประกอบไปด้วยจันจีเทียนแก่
ใบกะวานพริกไทยขาวยีราอบเชยขมิ้นผงพริกห่อพริกหอมป้อมต้องเอามาคั่วให้สุกว่าสุกถ้าบ่สุกนี่มันจะเป็นเขียวสุกนี่ก็มาตำตะกอนตำนำจะบดสูตรนี่มาจากเพทุนเซ็งเขาเรียกมงทุนเซ็งนี่เด้อบ้านจ่าโบจ่าเขาให้นะอันนี้เป็นตำรับก่อนเปิดหมดอ่ะแต่เดี๋ยวมีขึ้นมาหลายเจ้านั่นมาทีหลังอันนี้ก่อนเปิดอ่ะไหมก่อนใจของเปิดนี่หมดอ่ะทั้งบ้านเนี่ยมีงานศพก็มีงานบวชก็เอาของเปิดเนี่ยใส่เขียงแกงทั้งนี้ความเจ๊แกงน้อยๆนะ50 กิโลก็ถ่ายไปบัวนะใส่อันนี้อ่ะThe Burmese custom of tama'o is to serve the hung lei curry during special occasions. The hung lei curry is still considered a delicacy that must be served to guests and visitors, especially to show the host spirit of hospitality. The spicy aroma of the cooking of the curry travels far, and that's the first thing we smell upon entering the shop. We've been invited by the owner of the Hung Lei recipe. She's a third-generation Burmese descendant of the Tama'o community. แต่ของเรานี่ถ้าทำกินแบบถ้าไปวัดเงี้ยก็ 3-4 โลไปช่วงหน้าเทศกาลเงี้ยปีใหม่นะแล้วแต่บางบ้านเนาะบางบ้านก็3 โลบางบ้านก็5 โลอะไรเงี้ยส่วนมากที่นี่ก็จะทำประมาณ5 โลนะบ้านพี่อะถ้าเหลือเราก็เก็บไว้ได้ไว้ในตู้เย็นได้ The pork is fried on low heat until the fat is released before adding the hung lei powder. The spicy aroma fills the air in the kitchen. ถ้าเราใส่คือพร้อมกับหมูนะหมักหมูเนี้ยก็คือกลิ่นเครื่องเทศเวลาโดนความร้อนเขาจะระเหยไปหมดมันจะไม่หอมตัวนี้ก็ใส่เครื่องนี่ก็ตามชอบเนาะถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะรวมที่ทำแต่รุ่นพ่อก็แกมาทำที่หลังเนาะ50แล้วของพี่ก็อยู่ประมาณ7 ปี57 ปีอะ The recipe for the hung lei curry powder in Nok's family was inherited from her maternal grandfather. He worked in forestry with the Burmese people, so he had the opportunity to learn how to make hung lei powder. He then adapted the recipe so that the taste would be better suited for the locals. The recipe has brought the shop great fame. จะเป็นเครื่องเทศมากกว่านะที่ยากที่สุดเพราะว่าเครื่องเทศแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันอย่างของบ้านพี่เนี่ยก็จะอีกกลิ่นนึงของบ้านนี้ก็อีกกลิ่นนึงเนี่ยค่ะแล้วก็วิธีการปรุงรสแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันบางบ้านก็ออกเค็มออกหวานแต่ของบ้านถ้าเป็นทางพม่าแท้ๆก็จะเป็นเปรี้ยวนำพม่าแท้เลยนะเปรี้ยวอย่างเดียวเปรี้ยวหวานนิดทำไมเขาถึงชอบรสเปรี้ยวกันมันจะตัดเลี่ยนเนี่ยตัดเลี่ยนจากหมู3 ชั้น Deliciousness is the result of the tongue's exposure to the taste of the suitable blending and seasoning of raw ingredients. Food culture tends to be embedded with the subtleties of folk knowledge. In this case, the people in historic times used pork fat as a preservative. The sourness of tamarind juice was also used to kill bacteria in the food. Trade is a reflection of the level on which a society is flourishing. The art and architecture that remain to be admired in temples, the range of professions, the food and cuisine are the result of the historic trade routes that had brought together people from different places. A pluralistic society was created from the exchanging and blending of cultures that took place at a natural pace, leading to the emergence
of a layered folk identity. Despite our differences, history has shown that the seeking of common ground would lead to further efforts in the preservation of our shared foundations, both now and in the future.